Arnam lang pialong kechengsi executive amai kang nipon. Lakha ingkoi rapli Deopani constituency arlo Arnam lang pialong kewangji Jonel Carbute Festival aparman Arnam lang piahawar alongta kechengsi executive amai kang nipon. Bang so mailong mai phu bhuson rongpi pen mai chepahem puponsi kewangji karbi jutang jubat mate Jonel Carbute Festival koson si mesen pen kapasun ponji mapu alam RD dojot pen chingki chingwai pon. Arnam lang piahawar along Jonel Carbute Festival katalon ponjilake kewangji free achiklo niphai hini ke thom lapen niphai phli ni thom ansi pedopon popusi cheparai ponlo. Bang so mailong kadu kawe bang thongke rapho armu chetongsi chingki chingwai ingsamjin pen pajut ponlo. Bokajan pen Lawrence Lekhe Lotikimi News Karbi Anglong. Toko langso rangsana ME School apen toko adong LP School atum penta than bang arani mati Teachers Day katalon mesen pen kapaman pon. Det pi along katalon pon ver ason thak thak si nilip constituency arlo toko langso rangsana ME School apen toko adong LP School atum penta ningkan wang ason thak thak si pining le thotame ME lapen LP School atum chelang pet pen than bang arani mati Teachers Day katalon padopon lo. Jai mek ateng pen ada porphai ke pen pang cheng ponsi Bang Putin Charlie Osomar atum mir lapen man kido pohu pensi amethang athan bang phu bang phiatum aphan ningkang sampen archopon renti. Bang so than bang arani mati Teachers Day katalon pon amailong School Managing Committee a General Secretary President lapen anparta rong asar pen chenglok ongdung amuluk chetong si bang so katalon along RDP dun renti. Lason si than bang aphan karcho arni puhok ponsi ningkarong pen kilun kekan hirjir kehir karju ke thak arjan ki hisitame kacepate padu ponsi anutin Charlie Ausomar atum pen bangso than bang atum aphan karcho amai mesen pen pachun ponlo. Choki hula pen Philip Tiso Lotikimi News Karbi Anglong. Nilip angkang toko langso rangsina ME School lapen ke toko adong LP School ditum la campus siwet dora pesi itu so ini teacher day mane hikhok dibok ketalon pon ceng pono la se pedap adap ni tum sare no baji pen ceng ponsi kadok kabe ki claim kidam na buson asai claim pono na si jasimet pet pen make itum kachithanam sumar me kachithanam sumar me than pon makela Harmopuli Radha Krishnan akai lama puthak sini tum than pon athe alang kai alam chithan pon pete un e la pange jogje athe Harmopuli Radha Krishnan lake alangli amhang ke thek lake 1888 anikan 5 September achiklo oi phisitame alangli ke claim ke dam ke me ke chok ke theglong pensi alangli akai angmong alam ki than puyudam un e alangli amhang ke thek lake ha Tamil Nadu kene tahun pen kene 60 kilometer an Tripura apalang si Tirutali palong si alangli amhang theklo sa alangli kidubok apurial Brahmin akhelong si alangli amhang theklo sa alangli po isi alangli sarbura lak isi zamidar ahem nong si alang si kami claim nun kedun sa alang theding lo la pensi alangli kai alam lak chithana puyudam un e hok peralam make lasini masa hikhok dibok lo cepat lasoda asai long tini student han tini kape asai na pen pondoma oh lasola make ni tum do lahadak ni tum kapre lun
competition মানে আকৌ dance competition la boson ki klembon ki dam pondo quiz competition la art competition bai huni tu ki klembon padu non mat bangkon dak student cepati pon lo non mat ki dam tang an bang koi bak sisi la kilun ki kan hai ki pati pon do tang lo kon da group dei kadu kawe a group bang ke group a group pura ME school na dhuang 6 ta group do la penge bo LP na bang 4 ta group do kadu 10 ta group do la son group bang ke kadu ko pini la bangso ka cetong arat kon dak dei nan tuma ladak ni tu ladak student la penge la teacher kadu ke do pelo la penge rong parents anu guardian la SMC member tum do kadu pe ladak mother group do kadu bang pharu thom ba kan দিৱসটো হৈছে আমাৰ মহান ভাৰতৰ মহান মনীষী ডক্টৰ সৰ্বপল্লী ৰাধাকৃষ্ণনৰ জন্মতিথি উপলক্ষে তেখেতৰ ইচ্ছামতে 1962 চনৰ পৰা এই শিক্ষক